יעצט האלט מען דף כ"ב עמוד ב', אמר עולא, אפאר שורות פון אונטן, בערך 10 שורות פון אונטן, אמר עולא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע, מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. so אונז האבן געלערנט, די זקני דרום האבן געזאגט א גרויסע חידוש, דווקא טומאת מת גייט מען מקריב זיין א קרבן ציבור בטומאה, נישט קיין טומאת שרץ. חוץ דעם האבן זיי געזאגט נאך א חידוש הלכה, אז אפילו א קרבן יחיד ביי טומאת מת, אויב די כהן איז געווען טמא, בדיעבד גייט עס זיין כשר, בטומאת שרץ גייט זיין די עבודה פסול, ווייל ס'איז עבודה מחוללת. דווקא ביי בדיעבד ביי ווען די קרבן איז ווען די כהן איז טמא, טומאת מת איז בדיעבד כשר, ביי טומאת שרץ גייט עס זיין פסול. ס'איז אמר עולא, תקע להו ריש לקיש לדרומאי, ריש לקיש threw a fit, ער האט געבלאזן אזוי ווי א תקיעה, ער האט געשריגן זייער הויעך אויף די זקני דרום, וכי איזה כח מרובה, איך פארשטיי נישט, וועלכע כח איז שטערקער מדחה צו זיין די טומאה? לכאורה, כח מכפרין או כח מתכפרין, די כח מכפרין, די וואס טוט די עבודה איז די כהנים, אדער די כח מתכפרין, דאס זענען די בעלי בתים וואס באקומען די כפרה. לכאורה וואלט איך געזאגט, הוה אומר, כח מתכפרין, די כח פון די וואס ווערן מכופר, דאס איז די בעלים, זענען שטערקער, ווייל עטס האלטס דאך, אויב די בעל הקרבן פסח איז טמא שרץ, קען ער שיקן זיין שליח זאל עס מקריב זיין פאר אים, און ער גייט עס קענען עסן ביינאכט, ער וועט שוין זיין ריין. יעצט אויב די כהן איז טמא טומאת שרץ, זאגסטו אז ער קען נישט טון די עבודה, ווייל עטס לערנסט פשט אין די משנה וואס פסל'ט די עבודה פון א כהן טמא בטומאת שרץ. but לכאורה קען מען פרעגן א קל וחומר, פארוואס זאל מען נישט זאגן א קל וחומר, ומה במקום שנטמאו בעלים בשרץ, ווען די בעל הבית איז געווארן טמא בשרץ, זאגסטו משלחין את קרבנותיהן, קענען זיי שיקן די קרבן פסח מיט זייער חבר, און it's fine. אויב אזוי כהן שנטמא בשרץ, א כהן וואס איז געווארן טמא מיט א שרץ, אינו מרצה קען ער נישט טון די עבודה, אויב אזוי מקום שנטמאו בעלים במת, ווען די יחיד איז געווארן טמא מיט טומאת מת, שאין משלחין את קרבנותיהן, דעמאלס שיקן זיי נישט די קרבן פסח מיט א שליח, נאר וואס נעמען מען גייט עס אפ push ן פאר פסח שני, איז כהן שנטמא במת, אינו דין שאינו מרצה, א כהן וואס איז טמא געווארן ביי מת איז דען נישט זיכער אז ער זאל נישט קענען טון די עבודה ביי א קרבן יחיד, היות טומאת שרץ האט נישט די כח פון א כהן צו טון די עבודה אזוי ווי די כח פון די בעל הפסח וואס גייט יא האבן א כפרה, איז נישט מסתבר אז ביי טומאת מת זאל די כח פון די כהן זיין שטערקער ווי די בעל הפסח. אויב אזוי וויאזוי קען מען זאגן אז די כהן טמא מת גייט בדיעבד מרצה זיין ביי א קרבן יחיד? אין other words, אויב ביי טומאת שרץ וואס די בעל הבית קען שיקן א שליח מקריב צו זיין די קרבן פסח פאר אים, אבער אויב די כהן איז געווארן טמא מיט שרץ איז עס פסול און ער איז מחלל די עבודה, אויב אזוי טומאת מת וואס איז הארבער, וואס אויב די בעל הבית איז געווען טמא טומאת מת, שטופט מען אים אפ צו פסח שני, מען טוט נישט פסח ראשון פאר אים, איז זיכער אויב די כהן איז טמא טומאת מת, איז זיכער ס'וואלט געדארפט פסל'ן די קרבן. ענטפערט די גמרא, קסברי די זקני דרום האבן געהאלטן, קסברי זקני דרום אז טמא מת נמי משלח קרבנותיו, ער קען בדיעבד, אויב ער האט עס געשיקט גייט מען יא מקריב זיין פאר אים בדיעבד, אויב ער האט נישט געוואלט ווארטן פאר פסח שני, נאר ער שיקט זיין neighbor זאל עס שעכטן פאר אים, גייט ער יוצא זיין ידי חובתו. און היות לויט די שיטת זקני דרום קענסטו בדיעבד ברענגען א קרבן יחיד פאר טמא מת, אויב אזוי איז שייך בדיעבד די עבודת הכהן פון טמא מת דורך די לימוד פון מתוך פון די הכשר פון טמא מת ביי קרבן ציבור לכתחילה אז די כהן איז נישט שטערקער די כח פון די כהן איז נישט שטערקער ווי די בעל הקרבן. פרעגט די גמרא וויאזוי קען זיין וואס איז דיין הוה אמינא אז בדיעבד זאל מען מתיר זיין א פסח פון א טמא וואס מען האט געשיקט צו די בית המקדש והכתיב שטייט אין פסוק איש איש כי יהיה טמא לנפש ועשו פסח לה' בחודש השני וגומר, די תורה זאגט קלאר officially ווען איז די צייט פאר א מענטש וואס איז טמא, ווען זאל ער שיקן טון זיין קרבן פסח, פסח שני, so וויאזוי קענסטו זאגן אז בדיעבד איז עס okay טאמער האט עס געטון בפסח ראשון? זאגט מיר דאס וואס שטייט פסח שני איז למצוה, ס'איז לכתחילה, די תורה recommend זאלסט ווארטן פאר פסח שני, עסט דיך מטהר זיין, דעמאלס עסטו קענען עסן אויכעט, אבער בדיעבד אויב האסט נישט געווארט און האסט געשיקט דיין קרבן פסח און דו ווילסט יוצא זיין יעצט די מצוה, even though דו קענסט עס נישט עסן, בדיעבד וועט עס זיין כשר. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט דאך אין פסוק, כ"ג עמוד א', איש לפי אכלו תחוסי על עשה, יעדער מענטש וואס איז ראוי צו עסן, אויף אים זאל מען שעכטן די קרבן פסח. זעהן מיר פאר וועם קען מען שעכטן די קרבן פסח, דווקא פאר א מענטש וואס איז ראוי צו עסן. אויב איז ער א טמא מת וואס קען נישט עסן די קרבן פסח ווייל ער איז טמא, קען מען נישט שעכטן פאר אים די קרבן פסח. זאגט מיר again, דאס איז נישט, דאס איז לכתחילה, למצוה, לכתחילה וויל מען מען זאל שעכטן די קרבן פסח דווקא פאר א מענטש וואס קען עס עסן, בדיעבד, האסט געשאכטן פאר איינער וואס איז טמא אדער א אלטע מענטש וואס האט נישט קיין ציין און קען נישט עסן, האט ער אויך יוצא געווען די מצוה. פרעגט די גמרא לעכובא לא גייסטו זאגן א קרבן פסח וואס א מענטש וואס קען עס נישט עסן ער איז טמא איז נישט מעכב, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן קרבן פסח במכסת נפשות, you have to be RSVP, מען דארף זיך איינשרייבן, מלמד שאין הפסח נשחט אלא למנויו נאר דער וואס האט פון פריער זיך איינגעמאלדן ער גייט עסן פון די קרבן פסח. וואס וועט זיין שחטו שלא למנויו, ער האט עס געשחט'ן פאר מענטשן וואס זענען נישט געווען איינגעשריבן, יכול יהא כעובר על המצוה, זאל מען זאגן ער האט עובר געווען אויף א מצוה אבער די קרבן זאל בדיעבד זיין כשר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק איש לפי אכלו תחוסי על עשה. שטייט נאכאמאל די לשון תכוסי, מ'זאל זיך איינשרייבן, הכתוב שנה עליו לעכב, מ'זעט דא מסכת מנחות כסדר אין קדשים, ווען ס'שטייט א דאפלטע לשון means it's mandatory, it's not optional, so די תורה שרייבט די דין צוויי מאל צו זאגן אז ס'איז מעכב. ואיתקש אוכלין למנויין, די תורה האט געשריבן איש לפי אכלו תכוסי, צוצוגלייכן די דין פון די אוכלי הפסח צו די דין פון מנויים עליו וואס זענען איינגעשריבן אויף דעם, צו זאגן אז אזוי ווי די דין פון די קרבן דארף זיין אז ס'דארף זיין מנויים איז מעכב, די זעלבע זאך די נפטר קרבן דארף זיין גע'שחט'ן פאר מענטשן זיי זאלן קענען עסן פון דעם איז אויכעט מעכב, נאר לכאורה דאס איז א סתירה צו זקני דרום וואס זיי האלטן אז די דין שחיטת פסח פאר די אוכליו איז נאר א מצוה לכתחילה אבער ס'איז נישט מעכב. זאגט די גמרא זקני הדרום לא מקשי, זיי לערנען נישט די היקש פון צוגלייכן שחיטה צו די אוכליו מיט דעם שחיטה למנוייו, זיי דינגען זיך אויף די לימוד, זיי האלטן אז אויב האט מען גע'שחט'ן די קרבן פסח פאר איינעם וואס קען נישט עסן, לאמיר זאגן ער איז געווארן טמא מת, בדיעבד האט ער יוצא געווען די מצוה. פרעגט די גמרא וכי לא מקשי נמי, אפילו אויב דו האלטסט נישט פון די היקש פון די אוכלי פסח למנוייו, און דו האלטסט אז קרבן פסח וואס מ'האט גע'שחט'ן פאר טמא מת איז כשר בדיעבד, מאי האי נמי אית להו פירכא, לכאורה קען מען דאך אפפרעגן די קשיא פון די קל וחומר וואס מ'האט פריער געפרעגט אויף ריש לקיש, ומה במקום שנטמאו בעלים בשרץ, מה דאך ביי א פלאץ ווי די בעל הבית איז געווארן טמא בטומאת שרץ, שמשלחין קרבנותיהם לכתחילה, דאס צו דו קענסט אפיציעל נעמען דיין neighbor זאל ברענגען די קרבן פסח פאר דיר. אויב אזוי, מיט דעם אלעם, כהן שנטמא בשרץ אינו מרצה, א כהן וואס איז געווארן טמא מיט א שרץ, איז די קרבן נישט קיין גוטן קרבן. אויב אזוי, מקום שנטמאו בעלים, אויב די יחיד, די בעל הבית איז געווארן טמא במת, שאין משלחין קרבנותיהם לכתחילה, וואס דעמאלטס קען מען זיכער נישט שיקן די קרבן פאר אים לכתחילה, כהן שנטמא במת אינו דין שאינו מרצה ביי קרבן יחיד פאר די עבודה, אויב די עבודה פון די כהן איז פסול ביי טומאת שרץ, ווען די בעל הבית האט די option עס צו שיקן לכתחילה, איז זיכער עס זאל ווערן פסול בטומאת מת, וואס דעמאלס האט נישט די בעל הבית צו שיקן, האט נישט קיין option אפילו עס צו שיקן on his behalf. so די קשיא בלייבט אלס א שאך מאט, מען בלייבט נישט מיט קיין תירוץ, און די גמרא גייט יעצט צוריק גיין לאזן די קשיא as is, און די גמרא גייט יעצט ווייטער דן זיין די דין פון די זקני הדרום אז א קרבן פסח וואס מען האט גע'שחט'ן פאר א טמא מת איז כשר בדיעבד. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף די זקני הדרום פון די following משנה, די משנה רעדט דארטן וועגן די ציץ איז מרצה אויף א קרבן וואס מען האט מקריב געווען בטומאה, so די פסח וואס מען האט געשפריצט די בלוט אויף די מזבח און נאכדעם האט מען אויסגעפונען עס איז דא דארטן געווען אז די בלוט איז געווארן טמא, איז די ציץ מרצה. טאמער האט מען אויסגעפונען אז די גוף איז געווארן טמא, מ'וועט זען וואס אין די גמרא באלד, צו מ'רעדט וועגן די גוף פון די בעל הקרבן אדער די גוף פון די כהן וואס האט געטון די עבודה, איז די ציץ נישט מרצה. פארוואס טאקע נישט? מפני שאמרו, די חכמים האבן געזאגט, נזיר, א נזיר וואס ברענגט זיין קרבן ווען ער ענדיגט זיין נזירות, ועושה פסח, איינער וואס טוט די קרבן פסח, הציץ מרצה על טומאת דם, די ציץ גייט מרצה זיין אויף די בלוט וואס איז געווארן טמא, ואין הציץ מרצה על טומאת הגוף, היות די משנה זאגט קלאר די נזיר ועושה הפסח איז משמע אז ווען ער זאגט טומאת הגוף רעדט ער וועגן ביי א פאל וואס די בעל הקרבן איז געווען טמא. נאר ס'איז אינטערעסאנט רוב קרבנות וואס די מענטש איז מחיוב צו ברענגען איז נישט אזא גרויסע עיכוב טאמער די בעל הבית איז געווארן טמא, פארוואס? ווייל ער קען שיקן א שליח זאל עס מקריב זיין פאר אים, אפילו א חטאת און א אשם קען מען אויך שיקן מיט א שליח, נאר גראדע דאס איז א technical issue ביי די חטאת און אשם ווייל די בעל הבית קען נישט מאכן קיין סמיכה, אבער מעיקר הדין קען מען שיקן א שליח. קרבן פסח און נזיר איז א יוצא מן הכלל וואס מען קען עס נישט שיקן דורך א שליח. פסח איז די פראבלעם ווייל ס'מוז זיין ראוי לאכילה און טאמער דו ביסט טמא קענסטו עס נישט מקריב זיין. א נזיר איינמאל ער ווערט טמא איז ביסטו סותר די גאנצע נזירות און you have to start from scratch so there's no point אין ברענגען די קרבן. אבער לכאורה קען מען פרעגן במאי וועגן וואס איז סארט טומאה רעדט מען דא וועגן? אילימא בטומאת שרץ אויב איז געווארן טמא מיט טומאת שרץ קען נישט זיין. הא אמרת דו האסט דאך געזאגט אז די זקני הדרום האלטן שוחטין וזורקין על טומאת שרץ, און די משנה זאגט קלאר אז אויב האט מען מקריב געווען די פסח נאכדעם וואס עס איז געווען טמא איז די קרבן פסול און די ציץ איז נישט מרצה, so ס'קען נישט זיין ביי א שרץ. אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן מ'רעדט אז די בעל הקרבן איז געווארן טמא טומאת מת, וקתני אונז האבן געלערנט אין הציץ מרצה די ציץ איז נישט מרצה אויף טומאת הגוף. אלמא זעסטו פון דעם אז נטמאו בעלים במת אויב די בעל הבית איז געווארן טמא מיט א מת, אין משלחין קרבנותיהם קען מען נישט שיקן די קרבנות צו בית המקדש און אפילו בדיעבד אויב האט מען עס מקריב געווען גייט די ציץ נישט מרצה זיין און האסט נישט יוצא געווען גייסט זיין מחיוב צו ברענגען א פסח שני. ווייל די משנה לכאורה איז א סתירה צו די זקני הדרום זיי האלטן אז בדיעבד אויב האט די טמא מת געשיקט זיין קרבן צו די בית המקדש האט מען יוצא געווען. זאגט די גמרא לא. דו האסט נישט גוט פארשטאנען וויאזוי צו לערנען די משנה. אי דאיטמי בעלים במת הכי נמי. טאמער איז די בעל הבית געווארן טמא טומאת מת ביסטו גערעכט אז אויב די מ'האט געשיקט די פסח און מ'האט עס מקריב געווען בדיעבד גייט עס זיין כשר. הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מ'רעדט דא? נישט ביי א פאל ווען די בעל הבית איז געווארן טמא און נישט ביי א פאל פון טומאת מת. נאר וואס דען? כגון שנטמא כהן בשרץ. דער כהן איז געווארן טמא מיט א שרץ, און אויף אזא פאל זאגט די משנה אין פסחים אז די ציץ איז נישט מרצה אויף די עבודה, אזוי ווי ס'שטייט אין אונזער משנה, טמא איז פסול, דאס איז פאר די זקני הדרום וואס האבן געזאגט אז עבודת כהן איז טמא, וואס איז געווארן טמא טומאת שרץ איז פסול אפילו בדיעבד. אי הכי אויב אזוי אויב דאס איז פשט אין די משנה, אימא סיפא, וויאזוי גייסטו לערנען די end פון די משנה? נטמאה טומאת התהום, הציץ מרצה. וואס איז טומאת התהום? איז דא א אינטערסאנטע זאך. טומאת התהום מיינט א טומאה וואס קיין איינער האט קיינמאל נישט געוואוסט דערוועגן. לאמיר זאגן מ'האט געטראפן א מת באגראבן אונטער א בילדינג that collapsed און ס'ליגט אזוי פאר צענדליגע יארן און קיינער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא איינער באגראבן דארטן. און ס'הייסט טומאת התהום ווייל אזוי ווי די תהום ווייסן אונז נישט וואס טוט זיך דארטן, קיינער ווייסט נישט וועגן אז ס'איז געווען דארטן א מת. nobody ever knew, און ס'דא הלכה למשה מסיני אז דין טומאת תהום וואס קיינער האט נישט געוואוסט איז ליידער ווי אנדערע טומאות פון א טומאה ידיעה לגבי די נזיר און די קרבן פסח, איך ווייס אז אזא פאל קען זיין לאמיר זאגן ביי א avalanche, א מענטש איז געגאנגען skiing, די avalanche האט אים באדעקט, he froze to death רחמנא לצלן, און מענטשן גייען ski ען איבער אים, מ'ווערט אלע טמא, קיינער ווייסט אבער נישט, אפאר יאר שפעטער געפינט מען אויס אז מען האט געטראפן די שניי איז צעגאנגען און מען געפינט אויס דארט באגראבן א מת, איז יעדער איינער וואס איז אדורך געגאנגען גייט יעצט זיין טמא. יעצט לאמיר זאגן ער איז געווען א נזיר און ער האט יעצט געענדיגט זיין נזירות און ער איז געגאנגען skiing, so ער איז געווארן טמא טומאת התהום, און ער ווייסט זיכער ער איז דארטן אריבער געגאנגען, איז די הלכה הלכה למשה מסיני, די קרבנות גייען זיין כשר, ס'גייט נישט צוברעכן די ימי נזירות, ס'דארף נישט אנהייבן ציילן נאכאמאל. די זעלבע זאך איינער וואס האט געברענגט א קרבן פסח און נאכדעם איז קלאר געווארן אז ער איז אריבער דא אויף די טומאת התהום, איז די קרבן כשר, ער דארף נישט ברענגען פסח שני נאך איינס. so די משנה לערנט אונז די כשרות פון די קרבנות פון נזירות און פסח, ביי א פאל וואס די בעל הקרבן איז טמא געווארן טומאת התהום, וויאזוי באקומט ער א כפרה? דורך די ציץ. so שטייט דארטן אזוי, sorry I lost the place, אי הכי אימא סיפא, נטמאה טומאת התהום, הציץ מרצה גייט די ציץ מרצה זיין. יעצט אויב אנהייב פון די משנה רעדט זיך וועגן טומאת השרץ, איז זיכער אז די סוף רעדט זיך אויכעט וועגן טומאת שרץ. אבער הא תנא רבי חייא, רבי חייא האט געלערנט א ברייתא וואס זאגט לא אמרו, די חזל האבן נישט מקבל געווען די הלכה למשה מסיני, טומאת התהום לגבי נזיר און פסח אלא למת בלבד, exclusively נאר פאר טומאת מת. למת למעוטי מאי, וואס קומט ווען זאגסט נאר למת, וואס וויל ער ממעט זיין? לאו למעוטי טומאת התהום דשרץ, לכאורה וויל די ברייתא זאגן אז טומאת התהום פון א שרץ, האסט אויסגעפונען אז האסט געטאטשט א שרץ, גייט די ציץ נישט מרצה זיין. ווייל אויב די סוף פון די משנה רעדט זיך נישט וועגן א שרץ, איז אנהייב פון די משנה רעדט זיך אויך נישט וועגן א שרץ, נאר מ'גייט זאגן אז די אנהייב פון די משנה רעדט זיך וועגן טומאת מת, נישט אזוי ווי מ'האט פארענטפערט לויט די זקני דרום אז מ'רעדט וועגן טומאת שרץ. זאגט די גמרא לא, די דיוק פון די ברייתא פון רבי חייא איז נישט ריכטיג, די לשון אלא למת בלבד קומט ממעט זיין עפעס אנדערש, נישט טומאת שרץ, נאר למעוטי, עס קומט ממעט צו זיין טומאת התהום דזיבה, וואס דארט איז נישטא די אויפטו פון די ציץ זאל מרצה זיין, אבער טומאת שרץ איז included מיט טומאת התהום, די משנה include סיי טומאת מת סיי טומאת שרץ, וואס נישט? טומאת זיבה. so לויט וויאזוי די זקני דרום לערנען די משנה קומט אויס די ציץ איז מרצה אויף טומאת התהום אפילו פאר א כהן וואס טוט די עבודה, נישט נאר די בעל הקרבן די ישראל וואס ברענגט די קרבן, נאר אפילו פאר די כהן as well. זאגט די גמרא ואלא הא דבעי רמי בר חמא, רמי בר חמא האט געפרעגט א שאלה, כהן מרצה בקרבנותיהם, דער כהן וואס טוט די עבודה פון די נזיר, דער וואס ברענגט די פסח, הותרה לו טומאת התהום או לא הותרה לו טומאת התהום, איז דער דין פון די ציץ מרצה אויף די טומאת התהום איז דווקא פאר די בעל הקרבן איז געווען טמא, אדער אפילו ווען די כהן איז געווען טמא? ווייל לויט די זקני דרום, תפשוט די טומאת התהום, הותרה לו, דהא הכא בכהן קיימינן, אונז רעדט מען דא אנהייב פון די משנה לויט די זקני דרום וועגן א טומאת כהן, און אויף אזא פאל ענדיגט צו די משנה אז אויב איז געווען טומאת התהום איז די ציץ מרצה. און דאס סוף פון די משנה זאגט קלאר, די ציץ איז מרצה אויף טומאת התהום אפילו ביי א כהן, פארוואס האט נישט רמי בר חמא פושט געווען די שאלה? זאגט די גמרא, דרמי בר חמא ודאי פליגי, די שאלה פון רמי בר חמא קען זיכער נישט שטימען מיט די זקני דרום, היות רמי בר חמא לערנט פשט אין דעם end פון די משנה דווקא ביי א פאל ווען די בעל הקרבן איז געווארן טמא, נישט ביי די כהן איז געווארן טמא, לשיטתו, אנהייב פון די משנה וואס שטייט אז די ציץ איז נישט מרצה נאר אויף איז נישט מרצה אויף טומאת הגוף, רעדט וועגן א פאל פון די גוף פון די בעל הקרבן איז געווארן טמא. ער האלט זיכער, דאס איז קלאר אז רמי בר חמא גייט האלטן אז אכילת הפסח איז מעכב בקיום חיובו און ממילא די טמא מת גייט נישט שיקן זיינע קרבנות, קען עס נישט שיקן מיט א שליח און אויב האט עס יא געשיקט גייט עס זיין פסול אפילו בדיעבד, דאס איז שיטת רמי בר חמא. די זקני דרום גייען האלטן אז מ'רעדט וועגן די כהן איז געווען טמא און ממילא קענען זיי לערנען אז די טמא מת קען שיקן בדיעבד זיינע קרבנות אין בית המקדש, טאמער האט מען עס מקריב געווען פאר אים בדיעבד גייט עס זיין כשר. so האמיר יעצט א מחלוקת צווישן די זקני דרום און רמי בר חמא, טאמער א private מענטש איז טמא מת האט געשיקט א קרבן פסח מיט א שליח, טאמער בדיעבד האסטו יוצא געווען אדער נישט? די זקני דרום גייען האלטן מ'האט יוצא געווען בדיעבד, רמי בר חמא גייט האלטן ניין מ'האט נישט יוצא געווען. גמרא תא שמע, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא אויף רמי בר חמא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די ציץ, והיה על מצח אהרן, ס'זאל זיין אויף די שטערן פון אהרן דער כהן גדול, ונשא אהרן את עוון הקדשים לרצון להם לפני ה', דער פסוק לערנט אונז, אויב די עבודה פון די קרבן איז געווען אויף א אופן וואס איז די ציץ איז פס וואס איז געווען פסול, גייט די ציץ פארגעבן אויף דעם און מרצה זיין די קרבן, ער גייט דורכשטופן די קרבן it should be approved. יעצט וכי איזהו עוון נותר, וואסערע עבירה רעדט מען דא וועגן וואס אהרן גייט מכפר זיין דורך די ציץ? כ"ג עמוד ב'. אם עוון פיגול, לאמיר מדייק זיין, די עוון פיגול דא רעדט מען דא וועגן, נישט וואס אונז רעדן וועגן רעגולער פיגול, נאר מען רעדט וועגן חוץ למקומו, און ממילא גייט די ציץ מרצה זיין אז ס'זאל נישט ווערן פסול, אבער ס'קען נישט זיין, הרי כבר נאמר שטייט שוין לגבי א קרבן וואס מ'האט די מחשבה אז מ'גייט עס עסן חוץ למקומו, המקריב אותו לא יחשב, די קרבן גייט נישט זיין קיין כשר'ע קרבן, די קרבן גייט נישט פארגעבן, so ס'קען נישט מיינען חוץ למקומו. ואם עוון נותר, again, דא רעדט מען נישט וועגן די רעגולער נותר, נאר מ'רעדט וועגן אז ער האט געטראכט ער גייט עס עסן חוץ לזמנו, ער גייט זאגן די ציץ איז מרצה אויף דעם, קען אויך נישט זיין, הרי כבר נאמר שטייט דאך אין פסוק לגבי א קרבן וואס מ'האט געשחט'ן מיט די מחשבה, לא ירצה, די קרבן איז נישט כשר און ס'איז נישט מכפר. היות די ס'איז נישטא קיין אנדערע עבירה וואס די ציץ קען מרצה זיין, what am I gonna, by process of elimination גיי איך זאגן אז ס'מיינט הוא אינו נותר אלא עוון טומאה, די ציץ איז נישט מרצה נאר פאר א קרבן וואס מ'האט מקריב געווען בטומאה, און ס'איז מסתבר מיקל צו זיין בטומאה און זאגן די ציץ איז מרצה מער פון אנדערע פסולים ווייל אונז זעמיר אז פארשידענע צייטן איז דא א קולא ביי טומאה, שהותרה מכללה, ס'דא אמאל וואס מ'מעג מקריב זיין בטומאה, ווי אזוי? בציבור, טאמער דער ציבור איז געווען טמא מעג מען עס מקריב זיין בטומאה, אויב אזוי אזוי ווי די תורה האט מיקל געווען ביי טומאה ביי קרבן ציבור, אזוי אויך האט מען מיקל געווען ביי א יחיד און ס'וועט מרצה זיין בדיעבד. מאי טומאה? וועגן וועלכע טומאה ווילסטו זאגן דא אז די וואס די ברייתא רעדט זיך וועגן אז די ציץ איז מרצה? אילימא מטומאת שרץ, היכא אישתרי ווי זעהן מיר אין ערגעץ אז טומאת שרץ איז געווארן מותר ביי א ציבור? אלא נאר וואס דאן אז זאגן מטומאת מת אז די ציץ איז מרצה אויף דעם, ווייל טומאת מת איז מהותר בקללה און די ברייתא זאגט אז בדיעבד איז די ציץ מרצה אפילו ביי א יחיד. אויב ולאו, לכאורה גייט מען זאגן אז די ברייתא רעדט זיך ביי א פאל כגון שנטמאו בעלים במת, די בעל הבית איז געווארן טמא במת. וואס זעהסטו פון די ברייתא? אלמא, נטמאו בעלים במת משלחין קרבנותיהם בדיעבד, טאמער האט די בעל הבית געשיקט די קרבן אפילו געווען טמא טומאת מת, האט מען יוצא געווען, פארוואס? ווייל די ציץ איז מרצה. ובמאי, וואסערע קרבן רעדט מען וועגן? אי בנזיר? קען נישט זיין, ווייל די פסוק זאגט קלאר וכי ימות מת עליו בפתח פתו וטמא ראש נזרו והימים הראשונים יפלו כי טמא נזרו אמר רחמנא די תורה זאגט קלאר אז די נזיר וואס איז געווארן טמא breaks his cycle ער דארף אנהייבן פון פריש ציילן זיין נזירות פון אנהייב היות די תורה איז מחייב די נזיר ער דארף דורכגיין די process נאכאמאל איז קלאר אז אויב האט ער געברענגט די קרבן אפילו דורך א שליח בשעת ער איז געווען טמא איז זיכער פסול קומט אויס די ציץ איז נישט מרצה וועגן א נזיר, אלא נאר וואס דען גייט מען זאגן ס'מיינט לעושי פסח, און די ברייתא זאגט אז בדיעבד אויב האט ער נישט געווארט פאר פסח שני נאר געשיקט א שליח זאל עס מקריב זיין, בדיעבד האט ער יוצא געווען, לכאורה איז דאס א סתירה פאר רמי בר חמא, רמי בר חמא האט געהאלטן אז די טאמער די בעל פסח קען נישט עסן איז די קרבן פסול, דא האבן מיר א לימוד א ברייתא אז די ציץ איז מרצה בדיעבד האט מען יוצא געווען. זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין וועל איך זאגן ווען די ברייתא זאגט אז די ציץ איז מרצה רעדט זיך בשרץ נישט ביי טומאת מת. איי, האסט דאך געזאגט אז ס'איז היתר בציבור, ווי זעסטו אז א שרץ זאל ווערן היתר בציבור? ושם טומאה בעולם, מ'רעדט וועגן די general rule פון טומאה, we find a loophole, ס'דא אמאל אז מ'איז מיקל בטומאה, אויב אזוי זע איך שוין די יסוד פון טומאה האט מען מיקל געווען, און that's enough צו זאגן אז מ'רעדט וועגן א שרץ. היות אונז זעמיר ביי איסור טומאה אז טומאת מת איז מותר געווארן בציבור, איז מסתבר צו זאגן די ציץ גייט מרצה זיין לגבי איסור טומאה לגבי א יחיד. אויב די ריצוי הציץ פון א יחיד איז נישט געזאגט געווארן ביי טומאת מת, נאר מ'גייט זאגן ס'רעדט זיך וועגן טומאת שרץ and only טומאת שרץ, ווייל די טמא מת קען נישט עסן פון די קרבן פסח, און די אכילת הקרבן איז מעכב לויט רמי בר חמא אז טאמער קענסטו עס נישט עסן האסטו נישט יוצא געווען די מצוה. טומאת שרץ קען אבער זיך טובל'ן אין די מקווה און ער קען עסן ביינאכט, ער קען שיקן א שליח זאל עס שעכטן ער קען עס עסן ביינאכט. אבער די ברייתא זאגט די reason פארוואס טומאת שרץ קען מען שיקן א שליח און מ'גייט עס מקריב זיין ווען ער איז טמא איז נאר ווייל די ציץ איז מרצה. נאר ואיכא דדייק אין מאי סהכא, ס'דא וואס זענען מדייק פון די פסוק און די לשון הפסוק וואס שטייט אין די ברייתא און זיי פרעגן די following קשיא, די פסוק זאגט ונשא אהרן את עוון הקדשים, איז משמע עוון הקדשים אין די ציץ איז מרצה פאר עוון קדשים אבער עוון מקדישין פאר די עבירה פון די וואס זענען מקדיש די קרבנות לא גייט די ציץ נישט מרצה זיין, היות די ברייתא זאגט אז די פסוק רעדט זיך וועגן עוון טומאה איז קלאר אז די ציץ איז מרצה אויף א קרבן אויב די בלוט איז געווארן טמא אדער די פלייש איז געווארן טמא, אבער נישט טאמער די כהן אדער די owner איז געווארן טמא. נאר מאי טומאה? וואסערע סארט טומאה רעדט מען וועגן אז ס'איז געווארן טמא די בלוט אדער די פלייש און די ציץ גייט מרצה זיין נאר טאמער די קרבן איז געווארן טמא נישט טאמער די בעל הבית אדער די כהן. אילימא טומאת שרץ און די ברייתא לערנט אונז אז אויב די קרבן איז געווארן טמא טומאת שרץ איז די ציץ מרצה, אויב די כהן איז געווארן טמא טומאת שרץ איז די ציץ נישט מרצה, די קרבן פסול וואס שטייט אין די משנה לויט די דעת זקני און די קרבן איז פסול אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די משנה לויט די זקני דרום. דאס קען נישט זיין ריכטיג, ווייל לויט דעם גייען מיר נישט פארשטיין די סוף פון די ברייתא. די סוף פון די ברייתא שטייט, די עוון טומאה האט מען מתיר געווען בקללה. מי אישתריא בציבור, איז דען דא א פאל וואס טומאת שרץ איז מותר געווארן אויף די אופן בציבור? ס'איז נישטא קיין פאל וואס ווען די קרבן איז געווארן טמא מ'זאל עס מעגן מקריב זיין. אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן? מ'רעדט וועגן טומאת מת. וואס דאס האט מען יא מתיר געווען בציבור, ועוון קדשים אין, אויף דעם זאגט די ברייתא, די ציצית מרצה די עוון פון די קרבן וואס איז געווארן טמא טומאת מת, עוון מקדישים לא, אבער נישט די כהן אדער די בעל הקרבן וואס איז געווארן טמא טומאת מת. לכאו' איז דאס א סתירה פאר די זקני הדרים, זיי האבן געהאלטן אז טאמער די בעל הפסח אדער די כהן איז געווארן טמא טומאת מת, בדיעבד איז עס יא כשר, און פון די ברייתא זעהן מיר עס איז נישט כשר. זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין און איך וועל זאגן אז ס'רעדט זיך וועגן טומאת שרץ, מ'רעדט נישט וועגן טומאת מת, ושם טומאה בעולם, ווען די ברייתא זאגט בסוף פון די איר ווערטער אז די איסור טומאה איז מותר געווארן מכללו בציבור, מיינט ער נישט וועגן טומאת שרץ בציבור, נאר ער רעדט וועגן ס'דא א צד ביי טומאה בכלל וואס ס'איז דא א loophole, די יחיד, ס'דא א א קולא אין די general rule פון טומאה לגבי א יחיד ביי טומאת שרץ, סאו די ברייתא לערנט אונז אז אויב די קרבן איז געווארן טמא טומאת שרץ גייט די ציץ מרצה זיין, אויב די כהן איז געווארן טמא טומאת שרץ גייט די ציץ נישט מרצה זיין, די קרבן וועט זיין פסול, אזוי ווי ס'שטייט אין אונזער משנה לויט די זקני דרים. קומט אויס ס'דא צוויי חידושים וואס די זקני דרים האבן מחדש געווען, און די גמרא איז קלאר געווארן זיי זענען תלוי איינס מיטן צווייטן. א קרבן יחיד וואס נישט מותר צו שעכטן בטומאה, טאמער די כהן איז געווען טמא, בטומאת מת, בדיעבד גייט ער נישט מחלל זיין די עבודה. פאר די משנה זאגט אז א טמא וואס האט געטון די עבודה איז מחלל, דאס איז בטומאת שרץ, נישט ביי טומאת מת לויט די זקני דרים. number two, א private מענטש וואס איז טמא טומאת מת און ער האט געשיקט זיין קרבן פסח מען זאל עס שעכטן פאר אים, even though ס'איז קלאר ער גייט עס נישט קענען עסן, לויט די זקני דרים בדיעבד האסטו יוצא געווען, ער דארף נישט ברענגען א פסח שני. שטאנען ווייטער אין די משנה, יושב טאמער געזעצן, פסול איז די עבודה פסול. מנלן, וויאזוי ווייסט מען די הלכה? אמר רבא אמר רב נחמן, אמר קרא וואס שטייט אין פסוק, כי בו בחר ה' אלקיך מכל שבטיך, לעמוד לשרת, און דער כהן האט דער אייבערשטער גע choose ט פון אלע שבטים ער זאל זיין זיין representative, לעמוד לשרת בשם ה'. דער לשון איז משמע, לעמידה בחרתיו ולא בישיבה. ווען איז ער chosen? דווקא ווען ער שטייט און טוט די עבודה. טאמער זיצט ער און טוט די עבודה איז ער נישט די chosen one, וואס דען? ער איז אזוי ווי א זר, און אונז ווייסט מען א זר וואס טוט די עבודה איז מחלל די עבודה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, לעמוד לשרת, מצוה, ס'איז לכתחילה recommended ער זאל טון די עבודה שטייענדיגערהייט. כשהוא אומר שטייט נאכאמאל אין פסוק, העומדים שם לפני ה', נאכאמאל שטיין, שנה עליו הכתוב לעכב אז טאמער איז ער נישט געשטאנען איז די עבודה פסול. אמר ליה רבא לרב נחמן, מכדי לאמיר זען. יושב כזר דמי, דו זאגסט אז דער וואס זיצט איז אזוי ווי א זר, ער איז נישט די chosen one, ער איז נישט קיין כהן at that time, ומיחל עבודה, און ער איז אויכעט מחלל די עבודה. אימא, אפשר זאל מען צולייגן נאך א שלב, מה זר במיתה, א זר וואס טוט די עבודה איז חייב מיתה בידי שמים. אויב אזוי אף יושב וואס טוט די עבודה זאל אויך זיין חייב במיתה בידי שמים. און אלמה תניא, פארוואס האט מען געלערנט אין א ברייתא צו א ליסט פון מענטשן וואס זענען חייב מיתה בידי שמים, אבל ערל, אונן או יושב, וואס האבן געטון די עבודה אינן במיתה אלא באזהרה, לויט וויאזוי דו זאגסט אז ער האט א דין אזוי ווי א זר, וואלט ער געדארפט זיין חייב מיתה בידי שמים. זאגט די גמרא, די reason פארוואס ער איז נישט חייב קיין מיתה בידי שמים, משום דהוה מכוסה בגדים, ושלא רחץ ידיים ורגליים, שני כתובין הבאין כאחד, די צוויי, די מכוסה בגדים, די וואס וואשן נישט קידוש ידיים ורגליים, זיי זענען חייב מיתה בידי שמים, סא טאמער ס'וואלט געווען א rule across the board וואלט עס געשטאנען איינמאל, היות די תורה האט עס איבערגעשריבן צוויי מאל, די צוויי זענען חייב מיתה בידי שמים מיינט צו זאגן די צוויי and only די צוויי און אלע אנדערע נישט. וכל שני כתובין הבאין כאחד, אלע שני כתובין הבאין כאחד, אין מלמדין קען מען נישט ארויסלערנען דא פון אנדערע פלעצער, אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין פלאץ וואס לערנט דיך אז די יושב איז חייב מיתה. און למאן דאמר מלמדין לויט די שיטה וואס האלט מען קען יא ארויסלערנען, לויט די שיטה וואס האלט מען קען יא ארויסלערנען פון שני כתובים הבאים כאחד, מיט דעם אלעם גייסטו נישט קענען ארויסלערנען די הלכה לגבי א יושב, ווייל איך גיי זאגן, שתי' יין, ס'דא נאך א פסוק וואס שטייט בפירוש אז עס חייב מיתה, הוה ליה שלישי איז די דריטע פסוק, און שלושה לדברי הכל אין מלמדין, דאס איז שוין לויט יעדע איינער קען מען נישט לערנען, און ממילא קען מען נישט ארויסלערנען אז מ'איז חייב מיתה לגבי א יושב. האבן מיר אדער צוויי פסוקים אדער דריי פסוקים וואס די תורה האט דארטן געשריבן דארט איז מען חייב מיתה, אבער אלע אנדערע זענען נישט חייב מיתה. ווייל לויט וויאזוי מען האט פריער געשמועסט אז סוכה האט קדושת ארץ ישראל, קדושת בית המקדש, שטייט אין ספר דברי שאול בשם ר' דוד'ל דינובער, לויט דעם פארשטייט מען פארוואס די אייבערשטער האט קובע געווען סוכות גלייך נאך די מי הדין, ווייל שטייט אין מסכת מלקות דף ז עמוד א', איינער וואס איז נגמר דינו למיתה בחוץ לארץ און איז אנטלאפן קיין ארץ ישראל, he is off the hook, ער איז פטור פון די עונש מיתה. אויב אזוי, נאך די ימים הקדושים, נאך די הייליגע טעג, טאמער חס ושלום איינער האט א שלעכטע פסק, קען ער האבן אונז די יום טוב סוכות וואס אונז האבן געשמועסט האט ממש קדושת ארץ ישראל, קען ער אנטלויפן צו די סוכה און מיט דעם זיך געראטעוועט ווערן מכל רע, די אייבערשטער זאל אונז שומר און מציל זיין, on that note, א פרייליכן יום טוב און thank you for listening.